Михаил Подоляк, Украинань Президентэнь Офисэнь прявтонь мельце лездыцясь, советникесь, лемдизе Белгородонь, Воронежень ды Курск ошонь буйтнесэ сезематнень (взрывтнень) эрьва чинь стяконь тевекс. Сонзэ койсэ-арсемасо, Белгородонь, Воронежень ды Курск ошонь буйтнесэ ушодозь тонавтнема, мезе истямось демилитаризация, тюрьмастомо кадома. Подоляк яволявты: неть россиянь буйтнесэ сеедьстэ палыть бензинэнь ды дизелень покш таштамо таркат, конатнестэ сынст ускить россиянь армиятнень. Сеедьстэ сезневить леднемапелень складтнэ. Тувталтнэ эрьва кодат. Неть тевтне эрьва чи марто эрязкалить. Президентэнь Офисэнь прявтонь мельце лездыцясь сульти, повтори: ушман-инфраструктурань калавтома тувталтнэ эрьва кодат. Паряк те чумонь пандовкс пазонть пельде сетнень, кить Страстной таргостонть чавность ломанть Украинань Мариупольсэнть. Рузтнэ леднить Донбассо сеть ракетатнесэ, конат ульнесть максозь сынест 90-це иетнестэ, полавтомга сынст кемелявтомачинь безопасностень гарантия лангс. Суликань пластикенть шержев корпусось эчки-уськни Советэнь Союзонь электрикась, кото прячаротне (шестеренкатне) ды айгикань двигателень покш пелькстнэнь мукшныть украинань ушмантнэ латкотнесэ, конат кадовить россиянь ракетатнень прамо таркатнес. Неть ракетатне маштыть кадомо товонь сезема зарядт. Пингенть ирониязо вана мейсэ: 80-це иетнень куншкасо, тюрьмазонь истожамо ды конверсиянь шкатнестэ, Украина макссь пек ламо истят ракетат рузтнэнень, а сынь алтасть украинатненень улемс сонзэ кемелявтомань гарантокс, а течи тевесь кшнить: безопасностень гарантось нолдтни олячив Украина лангс. Чадыковонь искувамонть кувалт Московсо эрицятнень эсь койсэ арсематнесэ, эрямга а сюпавсто ды а куломга вачодо, сынест эряви важодеманть кисэ пандомс 43 тёжат трёшникть ковсонть, те невти лияксчинть регионтнэнь ды метрополиянть ютксо. Невтемакс, ванксынек куншка важодеманть кисэ пандоманть, кона сеедьстэ вастовкшны важодема наймансонть. Мелят, Казаньсэ, те пандомась ульнесь 35 тёжат трёшникть, те покш ошонь ламот эрицятнеде, эрить ярмак лангс, конат Московонь эрицятнень койсэ а сатыть ломанькс эрямос. Мезе сестэ кортамс вишка оштнеде ды велетнеде? Ды те а ломанень чумо, те системань смустесь, системань, кона саи регионсто ресурстнэнь ды пурны сынст вейке ошс, туемга мельс столицясо эрицятненень ды региононь прявтнэнь субвенциянь кучицятненень. Телеграм-каналось "Горюшко" нолдызе онлайн-картанть, косо невтезь информация Россиянь чавозтнеде. Течи тосо пурназь 1300 чавозь Украинасо рузонь солдаттнэде кулят. Те Интерэряза интерактивной картасонть. Бути лепштямс пряловажа лангс, невтеви чавозденть информациясь, ванмот ды невтевкст, косо ёвтневи ушманонть чавомадонзо. Теде башка, ломанесь муеви, бути кочкамс эрямо тарканзо велень ды ошонь лемрисьместэнть. Пряловажатне аравтозь оштнева, велетнева, косо чачсть или эрясть ушмантнэ. Прявт офицертнэ тешкстазь якстере тюссо, те информациясь пурназь калмамодо яволявтнематнестэ, конат саезь кулянь сравтнема пельтнестэ ды социальной алтыматнестэ. Тешкстсынек, Москов буйсэнть неявить ансяк кавто пряловажат, сехте ламо чавозтнеде Кавказ регионстонть ды олячив Рав-Уралонть территориястонть. Рузонь якамотнень Уфа ошсо организаторось Константин Чадлин совась Башкортонь раськень политикань центрантень ды тердизе мельганзо Башкортостансо эрицятнень, теде сёрмады Башнацполит телеграм-каналось. Чадлин эсь яволявтомасонть корты, келя сон свал ловсь эсь прянть Башкортостанонь патриотокс, келя нациясь вейке, ды те Башкортостан Республикань граждантнэнь политикань нация, косо башкортонь раськесь ветиця вий, кона топавтызе эсь меленть ды стявтызе Башкортонь кирдинь масторонть. Чадлин неень шкастонть эри Стокгольм ошсо. Игорь Волобуев, Газпромбанконь вице-президентэсь тусь Россиясто Украинав ды ёвтызе мелезэ уредевемс тероборонас. Туемстэ, эйзюрковонь кавтоце чистэнть, Волобуев важодсь Газпромбанконь вице-президентэкс ды венстясь, ответясь, кото иень перть банконь промышленной активень пиаронть кисэ, теде икеле сон кемготово иеть важодсь Газпромонь информациянь политикань департаментсэнть. Газпромбанконь экс-вице-президентэсь ёвтни Сумы буень Ахтырка ошсо чачомадонть, Московонь модаоень ды палыкоштонь институтонть прядомадонть ёвтнеманзо кувалт, сон зярдояк эзь ульне Украинань гражданинэкс. Туемс Россиясто мелесь сась прязонзо 2014 иестэ, зярдо Московось нельгизе Крыменть. Кеме мельсамо туемадонть сась зярдо сон чарькодсь, сонзэ арасть виензэ седе тов ваномс Россиянь произволонть лангс. Эсь ёжомеленть территориясонть сон лемдизе Украинань каршо Россиянть агрессиянть торпингень чумотевекс. Волобуев ёвтась: те Путинэнь чумотев, Россиянь кирдивиень чумотев ды рузонь раськень чумотев. Тесэ украинань раськенть чавны а Путин, нарьги аватнень а Путин, унитазтнэнь салы а Путин. Тень весе теи рузонь раськесь. Ды монгак украинецан, теке кандан венстямочи тень кисэ. Монень визькс, ды мон весе эрямом перть карман энялдомо чумонь нолдамодо. Мон кавксть чумоян. Мон аволь ансяк Россиянь эриця, мон чачинь Украинасо, эринь тесэ 12 иеть, секс чумоян кавксть, колмоксть.